Bwairire buya omwancho omorige bw'etaseni kia Ndizi TV chitariki ikomi na isano omotienyi omotang'ani omwaka bwe chirubi bibere na emerongo ebere na inye. Chingaki ngokwaregania twemanye amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e. Erieta riane Dorcas Kemuma nigo tokobwatana nere Joshua Outa oyio okonyamanyia ase enchera y'ebimanyererio na Abigail Nyanchama koeneki ng'a amariogi ne chibicha goikeire ase enchera y'oboikeranu. Nabo ogotobwatia goetera ase enchera y'emetandao ase ensemo ya Facebook ogotonya buna Ndizi TV News Digital na ase ensemo y'omotandao YouTube tonya buna Ndizi TV News. Ase ewebsite tonya buna www.ndizitv.net. Gokwarigania twemanyie ase enchera y'oboikeranu nigo aborokigwa bagasaine koirana ase chisukuru ase aborokigwa korwa ase chinsemo ao baenekigwe koikerana ase chinsemo chia chisukuru chiria babete bakorangerigwa erio gochaka beene obogima bw'ogosoa ase esekondari. Mwanche omorigereria ayio na egati yaria togende togokwarigania togochia gokomanyia ase enchera y'oboikeranu ase emesa yaito y'amang'ana amayia buna rituko rigendererete kobwatia korende ase ense eye iga ngokomanyia Korwa ase ekaunti ya Kisii ase bono oyokabeire nere oyore koboria okoboria ekerogo ki'obowomen rep Vicky Onderi ase chikura chiaeta chi'omwaka o 2022 nigo bono aboboririe abanasiasa korwa ase ekaunti ya Kisii gotigana na siasa ase keria abatebi babe abatoereru ase bono atebire buna nigo siasa ekorenta gose ekoirania amagenderero magega. Aya nigo achire maiga y'esiasa gose ribera ria sasa kogenderera koenekigwa ime y'ecounty ya Kisii. Gaki ngosaba abarai aba, chikura ntwaagete, togakora, tokaboria, baria twabuetwe togancherana, togatiga. Baria mwairete more ebirogo, ena namasikani. Amasikani iga abuete kende gionsi, nonya na abagusii batete iga abwenete, iga abuete chiseneni chie ching'ondi. Bagoteba na fahari wawili wakipigana, Nyasi umia, gaki nabasabire, moche amo, gento nkeiyo kere gekong'u keragere na ntoche amo, nimanyete bo. Gaki rende tiga totware omorembe, abagaka mbaro, council of elders mbaro, chikanisa religious institution nchiroo, abarai mbaro abakoro, abarai mbaro baroo, aba baboreti mbaro, toche as a team, gaki toche as a team, tobeke our differences aside, tobeke amang'ana aito kando, Yaani supremacy battles tochibeke kando, torache amo ase omogusii akonyeke. Ekero mogendererete korwana abarai, magenderero taiyo agochi gokonyeka because neba na omogabana igo okoba efocus nabo egosira, kera omonto nabwate obororo bwaye, gaki morabeke obororo bwa side, egere torache amo for the betterment ya omogusii. Igo nkobasaba, inche nkobasaba omorembe, gaki ayagendererete, tiga na ebi mbigotokonya kende gionsi. 2027 ngoika ere, aria ase ogocha koboria kera omonto ereport card yaye, lakini asere bono iga, mapema bono kong'u, ase okona kominyokani, na amang'ana aya agendererete gose tagotokonya kende. Abamenyi korwa ase ebunge ya Bobasi nigo emambia ya rero bakora okorobekana ase chinsemo echio ase babe bakobwaterana naba MCA korwa ase chinsemo echio ase bono gose ekerengo ekenene giokorobekana nigo barenge kogiikeria chimbwa chimbe chiomobunge bwebunge ya South Mugirango Silvanus Osoro Ase egekore kia bwango iga ekio kimobwateranetie ase okorenta chiburaburu ase omoyega bw'omogavana Simbarati chingaki arenge kobwatoka chibasari ase echiiro ya Nyakimbene. Nigo bono bamoboririe gosika omogavana bw'ecounty ya Kisii ase boigo baboririe eserekari enene ase ewizara y'oborendi bwaime koeneki ng'a nkobekere biara baria babwateranirie ase chiburaburu echio chiabete chikoenekigwa. Saa hii tuko na makasiriko, tuna, tuna, tunaona mtu anaitwa Osoro. Osoro anakuja kwetu, anakuja kufukuza gavana wetu. Yeye ni MP, yeye ni MP wa Siko constituency. Sisi chenye tunataka aheshimu gavana wetu mwenye ana, ana, ako overall 8 constituencies. Sasa tunataka hivi, Mheshimiwa William Ruto, kama unataka mtu wa waasi ukuje, huyu mtu wa Osoro achukuliwe. Akuje saa hii aongee, aseme chenye anataka mtu wa Bobasi amfanyie. Hiyo ndio tunataka kama watu wa Bobasi, Masigo West and East. Hatutaki mtu wa Osoro akuje yeye juu amepewa majority leader ati akuje kusema ati sisi hatuna mambo. Aheshimu kijana wetu anaenda miaka 10. Hicho ndio tunataka. Gavana, wewe kana heshima, sisi hicho ndio tunataka. Asante. Leo tumekuja hapa kwa hasira kali juu ya huyu Silvanus Osoro. Hakuna vile serikali itaona Osoro amekuja na kundi la maaskari wanatishia gavana wetu Simba Arati na sisi tunyamaze. Tumewapea wiki moja, serikali kuu, usipokamata Osoro, Osoro asipoandika statement, ujue hii Kisii si Kenya. Tutaandamana na nyinyi mundu kumundu, na msipoona vizuri serikali ya Kenya Kwanza, hata kama tumepigia kura, tunaona penye mnaelekea ni kubaya. Hatutaki dictatorship, tunataka maendeleo, si vita. Osoro tafadhali, hii kitu tunaona kinyang'anya mapema sana. Tumekuja kwa sababu tunatumia utoto, tumeanza utoto katika hii kaunti yetu ya Kisii. Asante sana. Omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga nigo achakire bene omoroberi obwokomanyekania ekiama ekio kia ODM ase ense ya Kenya ase bono Raila arachi kogenderera gotarera chikaunti ao ao ase rituko ria rero nigo are ase chinsemo chia Teso ase bono are ase omoroberi bwokomanyekania ekiama ekio chingaki arenge ase ensemo eywo nigo bono Raila aborire abasubati ogwesokia na koboria ebirogo bia oborai ase ensemo ya siasa ase boigo abasegetire kweneki ng'a ngweswanani bare na mang'ana a siasa nigo boigo aborire abanto ogwesokia na kwerikia ase ekiama ekio kia kia ODM ekio kibwate okogania kogochi gokora obochori bwabo omotienyi okane omwaka oyo. Kuingia kule DRC hawatahiri, hata ukienda kule Cameroon hawatahiri, hata ukienda kule South Africa hawatahiri. Mambo ya tohara ni kitu kidogo sana. Ni mtu ambaye anachukua mambo ya tohara kama ni kitu kubwa sana ni mpumbavu. Mpumbavu sana. Kama ile mambo ya kutahiri akina mama. Na kwenda kukata kinembe ya kina mama. Alafu anafikiri amefanya kazi muhimu. Mjinga hiyo. Si ni ujinga hiyo? Nataka kutufundisha hao watu wa adabu ili waelewe. Ati Mutesa hawezi kuongoza manake bado hajatahiriwa. Nani anasema kitu kama hiyo? Hiyo nilisema mtu kama huyo alaaniwe. Sio ni rushwa hiyo? Sio ni shetani hiyo? Sio ni shetani? Yeah. Sasa mimi nasema shida hiyo tumesikia na tutaangalia vile tutatatua. Sasa mimi nataka, nifurahi sana kuona vile mmeweka kofia ya ODM. Tunataka kuimarisha chama chetu iwe na nguvu. Chama ndio ni ngao. Chama ndio ni mkuki. Chama ndio ni uta. Ndio mshale ya kushika hatamu ya utawala. Abakora emirimo obobochenu imwe ye kaunti ya Nakuru nigo emambi ya rero bakora okorobekana igoro yogokwa oyomo obo oyo bakagonyorekana gakwete ase enchera etamanyekaine omonyagitari oyo baetega konyora gakwete oyo asirete riaye omanyekaine buna Laban nigo bono batebire ng'a ekirete gokwa kwaye goika bono iga tikeramanyekana ase bono abanyagitari abo bakora okorobekana bakora au na omoriki omonene ase orogongo rwa South Rift ase bono aborire serikali kweneki ng'a nkwango ibare obotuki eri kumanya ninki kiairete ogokwa kwaye ase boigo baganirie bari bakageire kobwateraniwa nogosira kwaye kubekwa biara neigo boigo batebire muna tibagochi kwirana na emirimo yabo konye obwane bwaye tiboranyorekana gose bari babwateranire nogokwa kwaye tibarabekwa biara ase bono batena nigo barachi goswa ase omogirobo ekera chinsa emirongo ebere na inye chaitire konya eserikali tirabwatoka abamarieta yabakageire kobwateraniwa nogokwa kwaye. Naitwa Dr. Steven Omondi, mimi ndio branch secretary wa South Rift branch, na kwa niaba ya wanaafya wote Tumehuzunishwa sana na kifo cha mwenzetu ambaye ndiye alikuwa ameanza kazi yake kama medical officer intern mwezi wa Agosti mwaka uliopita, na tunataka kusema tumehuzunishwa sana na vile ambayo kifo yake ilifanyika, na kwa niaba ya wahudumu wa afya wote katika hii nchi na Nakuru County na kwa jumla tunasema kwamba kuna mambo ambayo tunaona haziambatani kwa sababu kama vile tunasema mwenzetu alipatikana hapa siku mbili zilizopita. Vile tunaongea sasa hivi hakuna jambo lolote ambalo tumeambiwa, hatuambiwi kama kuna mtu ameshikwa, na ukiangalia hapa mahali tulipo ni mahali wazi sana. Kama kuna kitu ilifanyika mpaka leo tunafaa tukue hata tuko na watu ambao wameshikwa na wako ndani. Sasa kwa sababu ya hiyo sisi pamoja na wahudumu wa afya wote, nurses, clinical officers na madaktari, tunataka kuhimiza serikali na kaunti ya Nakuru kuwa kama hatutapata wale ambao walitenda jambo hili, hatutapumzika na hakuna kazi ambayo itafanywa. Kwa leo ni kuwa ni tuko na clinical officers, interns, medical officer interns, but kuanzia kesho kutwa kama hakutakuwa na wenye ambao watakuwa wamewekwa ndani, wahudumu wote, madaktari wote watakuwa kazi. Na hiyo ijulikane kuwa tumwapatia 24 hours. If nothing will have been done and the culprits brought to book, there will be no services in all our county, sub-county and health centers in this county. Omokonyi bw'omonogerie ase ebunge ya Senate Gladys Boshley nigo bono amochirie ebigambiro ase keri atebina nigo ebigambiro byabeire bikonacha ebina anene ase emeroberi eri ya serikali ebegete eri gokorera abakenya amagendero ase keri atebina nigo ase gika kia bango iga ebigambiro byabeire bigotenenia emeroberi emenge ya serikali ya Kenya Kwanza eyo yabete gekobeka ase omostari obosio eri gokorera abakenya amagendero. Nigo bona tebiruna nigo ebigambiro by'ensi ya Kenya bitabwati obumanyi bw'isaine igoro iyo gotenenia kwemeroberio anene area ya serikali. Mahakama tuko na shida. Tuko na shida ya kutojua kwa majaji. Ignorance ndio nilisema. Kwa sababu watu hawajui kwamba Kenya ilisign the United Nations Convention on Social and Economic Rights 20 years ago. Alafu tukaiweka kwa Constitution Article 43. Na tukasema lazima tupatie watu manyumba, tupatie watu matibabu ya bure, hiyo inahitajika. In fact, tungekuwa tunastakiwa kama serikali kwamba tujafanya hizo vitu. Lakini kwa mahakama kutuzushia sisi na kusema hatutakani kufanya hizo vitu, na ni kitu imesemekana na Constitution. So hii ni shida ya ignorance of the judges. I want the judges to know, have they read the United Nations Convention on Social and Economic Rights, which we domesticated in 2010 in our Constitution under Article 43. We are required as a state. Na kisema, the Constitution inasema state must provide those things. The state ni judiciary, legislature na executive. So sijui hawa majaji wanaishi kwa manyumba zao, hawajui kwamba wananchi wako na shida. Enyagitari ya bana nigo bono yeigoirwe bene imeyomochi bwe Eldoret ejo gotoka imeye county ya Uasin Gishu ase bono erachikorwa bokonyi anene ase abana imeye county eyo koreng'ana na bamenyi be county eyo nigo bakokeire egetambukero ya serikali koigora enyagitari eyo ase keri batina nigo bano konya bakoire abana babo ase chinyagitari chirare korende bono bagokeire obokonyi obo ase bono barachikonyora obokonyi bwa bwango nabo omonere omonogeri bwe bunge nene Gladys Boshley nigekirana ase omoyegoyo ase atebuna nigo bono erachiko babuya gochi ase abamenye ase bono barachikonyora obogweni ase obwango. Na ikiwa tutaungana na county government ya Uasin Gishu ili tupeane hiyo huduma kama UHC Universal Healthcare Coverage itaanza kufanya kazi. Sisi ni tuna receive 13 referrals, 13 lower level referrals around here. Mahospitali kutoka Moiben wanarefer hapa, Keses, Ainabkoi na sana sana Elgeyo Marakwet County. Kwanza hapa mimi nilizaliwa hapa 50 plus years ago, na watu wengi wamezaliwa hapa. Hata former president wa South Africa de Klerk alizaliwa hapa na baba yake is buried here in Uasin Gishu County. Henry Rotich, former CS alizaliwa hapa. Senator Kamar was born here. E, Mheshimiwa Waiganjo wa Uasin Gishu MCA alizaliwa hapa. Sisi wote tumezaliwa hapa, so this is a very special place. Lakini pia hata mimi nilizaliwa hapa, lakini sikujua Mungu siku moja ataniweka hapa, kwa sababu nyumba yangu kwangu Plateau home iko hapa karibu less than 200 meters, na the, the doctor mwenye alianzisha hii hospitali he's buried, ame, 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 kaburi yake iko kwa shamba yangu pamoja na ile wa mama na watoto yake wenye walifanya C-section ya kwanza. Mwancho morigeria oroboti oru igoro yokoigorwa kwa nyagitari ya abana ime y'omochi bwa Eldoret narwo rogotwekeria omweri wa mang'ana amaya ase enchera y'obweng'e genda korigereria etaseni kia Ndizi TV nabo obwanso bw'omogusi eri bwemanyie amange erieta riane Dorcas Kemuma nigo twabwatana nere Joshua Outa oyo okonyamanya ase enchera y'ebimanyererio na Abigail Nyanchama oenekia ng'a amariogi ne chibicha agoikere ase enchera ere endonge.